Ay sumaino na ahamagi point mga tarukom ng hajage ko. Ako'y point tarukom na Government of India ako'y maruin na governor ki through-dagi ako'y nahanwari sanadagi hari mga sige pose pagkukabani sila lagi si government na no separate administration masige pose moida kugising na talent na piroy haibagi po naman insurance ako'y kanisa naman ina mawala hari bidi sige pose la isi ko hari ba aduga police ka ako'y gamari ana habag kaminaraga pi Samsung development lang na mo honda ako'y sumateng pangba haibo po si maga adamana lene aduga ako'y peripheral area da lairiba maitay ki sige yumsing natraga missing do adugi poto central ki forces amasung state ki forces animak na yamna safe and secure oina thamgani haibagi point da adugi su yana ba mo ne adigi samana magalai masi point si yamna kanu oina dum lobi be yai kari uma kokina hari banga sige khoi chigi posi pangthok koraba matung sida kari uma kokina Maitai ki area da natraga Maitai da yamna akan mongda khut tharaktana aso pan ka doba tawraba adoi daragadi aramai tingolna amona madugi ritale tawnam hona da angam ba khona tawni ba tawba apana tarokdo photo madu government so accept tawni batai ha kan da adugi photo da yes hai adu lona village volunteer force aduga including aramai tingol yauna general amnesty Laiba ngasigi tawligo post daya asigi matung tarakda piba moidu ako'y honorable governor na kabada so high grade na takpi ngasigi laiba post na manamo raga maduna maya dum samjarabani na madugi boto ko wet and wash ni adu oidbro to ko ramai tingol go makata na yeng laigini adu lone na ataru sobo poinda ako'y laiba aramai gi tingol gi hanagi moment se masita kari gumamta problem na henda ba ako'y dum sasaba adugi pot maga ya balai aduga loina sigi matakta lai si NRC uniform selaga ka doroga ko irama gi saba adu kain pom lai ke abagi forum da adu tawi wa hadana aduna maram raga sigi point taruk site da aham boina akoi 1 2 3 4 5 6 ni adigi 7 subadana lairiba NRC gi pot tu dai da akoi da atu da update ama tawbiraga madugi posi NRC chana do gi process khore ha bagi ponama khangan ba FMR gi ponama Free Movement Regime ki pot today da makata na sanggalan ba adagi border fencing chi atu bada loisana bagi moi jo bokona gani hai adu ko monitor tawjari adu ma tawri bri yemba loina na 1960 ki MLR Act ki pochima apoi semto o kandu da madu ki makata rakda maitei singda ena sapu piba ena kana bagi ba da idu da yengchen bina bagi wari ma yana ba adu loina na apoi ki poppy cultivation ki pose yamna tuna full swing da moi ba muthana bagi pambai horkani aduna drug ka kai da ngaksun riba mangi ba angang singgi youth sing se madu kan bayana ba adum ba point mayam se akoi yana ba tunga sigi hariba thabak si phangthok chabani na mayam thamjage loina na loisan jarapada hangbiro silor ga nga sai dagi akoi su sakudi sajadri adubu press ki sinau singna nga sai dagi seida achauba thaudang lobi dana khangpiraga sigi level bo ngai bidna leiriba sigi now press ki mayam panamak se forum daraga aramai tengol na thagat sabam sung tawimam khamu ucheri kulai kan kanu tawli na kulai akoi se 241 ni masih akoi sudah submit taw Right over on the record. Canada tawlo to tamo. Ako'y gamnada tawlo. Governor yawda ba? Gamnada ako'y sige po se kana yawi ngasigo ni. Ngasigo na di gamnada thabiro ko di kwitaw bino po mo i official mayam da ako'y tawlo. Kana hawi ya tamo ko. Sakagi sar tagidi ako'y gilay di ba Impal West ki ST adagi Pasimar ki Commandant adagi CID ki ako'y SP asi mo di pito biro. Ano na sa lasik pa. Thank you.